Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita, selamat begulai, selamat datai, selamat duduk ba ruai Dian Linang tu ke tu kedua kali aku datai becherita ke kita aaa ke pagi tu. Nyadi aku ngelalu ke bala ke baru datai bisi ga peda aku 2 3 iko nyadi ba Bulan tu dipeda aku bisi 150 iko subscriber ke baru. Orang ke baru ngentak ba rumah nampung Dian Linang rumah Dian Linang tu. 150 iko aku meda kemari. Nyadi aku arap ke nya nambah penambah. Arap ke bala ke baru majak datai. Nya kebuah aku ngemai kita ngasuh kita share ngambi ke mayuh agi kitai bela betampung ditu. Nyadi terima kasih ngagai bala ke baru datai. Terima kasih mega ngagai bala ke udah share ngemai bala betampung ba ruai aku tu. Nyadi peninga penatai aku kedua kali sehari tu ba ruai tu ka nusi ke kita cherita banda. Ba tusun ke-12. Aku rindu diri ku ninga cherita banda tu. Amat cherita banda enggau cherita garai tu tau ngerindu ka ati sepi aku. Aku ke macha iya berasai rindu uhh pama aku rindu macha iya kita ke ninga tentu meh bisi pengerindu. Iya baka nya ku utai nya deh laban aku ngasai-ngasai ke ngelama tu. Yah nyadi. Cherita banda ba tusun ke 11 nyin kemari deleka ka aku naka sida banda serumah. Sida tu nyudah berumah baru tu. Nyadi orang ke ari rumah Ganya iya ke agi idup suba kerari ngagai sida kiya pan betampung ba rumah Sirai dia neh. Nyadi udah berapa kali berumah baru temu rumah Sirai tu laban ke takut. Ba kira bachuk-achuk pangan diri penakut nya tadi. Kebuah penakut nya ke nyadi. Enti sida nitihka banda enda sida rari rindu nya sayau ga rumah nya. Tang banda enda nyakal enggai ke bisi utai bukai nyadi dudi hari iya deh tesal sida nya. Ya deh ko. Ya. Nyadi orang ke ba rumah Ganya nya pan laban ke udah angus lari begulai enggau sida Sirai dia. Kenu ko cherita nya. Nyadi temu rumah sida nya tadi banda lalu bisi runding munyi ku padah kitai kemari. Nyadi runding banda nya enda disaut sida iya. Nadai bisi 4 5 iko aja nyaut ka. Orang ke bukai nya nyaut enggai. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita aum nya tadi enda nyadi laban mayuh agi sida iya enggai. Nyadi ngereja utai ke bekenya berat nya enti munyi ko tuai rumah sida nya tuai rumah Sirai amat berat. Enggai nyadi deputus ke tubuh mimit. Pama bisi bala enggai enda nyadi nyakal pengawa nya. Tau anang, laban nya siti ari burung kena manah agi enti orang udah nyakal. Nya kebuah anang nurun. Pia deh reti orang tu kelia. Setuju magang kitai. Nya pun pedih deh ngiga burung ke manah. Taja pan udah setuju magang. Pedih meh deka nurun. Anang baka tu bisi utai udah nyakal. Nya nama deh enda meh sida iya ibuh. Banda pen nadai meh ibuh ke utai ke kenya kenu ke cherita aum sida nya tadi lalu mati dia. Nyadi taja sida iya enda ibuh kitai nemu maya nya kelia munsuh endang kulu kili begiga ke dengah begiga ke rita ngambi ke tampak agi nama lebih agi. Ba dunya sida garai tu suba. Ba menua sida nya. Kadang-kadang ukai tak semina munsuh aja. Enti bisi dengki enggau pangan diri orang tau ukai rumah sida sirai tu. Orang bukai ke enda jauh ari sida iya tau beripa pangan diri tau bebunuh. Jai ati orang kelia anang deh mangah. Laban ke bisi ngembuan utai kena menuku ngasuh sida iya mangah. Utai nya deh enti enda danyung ngayau. Enda danyung bunuh. Nyu enggai enda makai mensia ga. Nya kebuah nya sida tu ngembuan ati ke mangah. Laban orang ke nulung sida iya tauka pengaruh ke bisi sida iya nya ke mai sida tu mangah. Nya nama deh leka kitai sida banda kena nyadi nurun ngayau ka bebalas ke orang ke udah ngachau rumah sida iya. Nyadi diatu kitai nyu ngenang. Tuai rumah Jugam ngasai kediri udah enda mujur sida suba. Kenu ku cherita. Nyadi kepuas ke berandau enggau nembiak iya Beragai enggau Limei. Nya orang ke nyengala agi dikarapka tuai rumah Jugam dia. Nyadi dua iko nya kenu ku cherita enti mindah ngayau semua enda kala enda debai. Nyadi maya sida ke ngerarika diri tadi lebuh sida ke ngelaban sida banda tu suba pan enggau meh. Tang nya sempat ngelarika diri debai tuai rumah jugam engka kena dipeda banda meh nya. Nya. Nyadi Beragai enggau Limei nya tadi ukai ke nya nyengalaka manuk sabung iya tang enti bisi ngereja utai ke berat utai ke nama ba rumah sida iya. Endang Beragai enggau Limei enda kala dileka ke Jugam tu. Tuai rumah Jugam tu. Nyadi kenu ko cherita iya berandau ngemai dua iko nya madah ngagai tuai rumah Kakap enda puas ati laban sida ke udah alah lebuh maya sida nguji ka ngalahka orang ke ba munsuh meh nya enda sida nemu sapa munsuh nya. Enda puas ati. Sida ke nyudah rari. Nyadi ditu iya ka begempung enggau sida tiga buah rumah nya. Enti sida nyeka nya baru sida iya ngabas rumah munsuh kiak baru pia deh ko. Nyadi nama deh enda muai peluang maya nya empai entu lama nal nya. Tuai rumah Jugam ngemai dua iko nya ngagai. Tuai rumah Kakap. Kenu ku cherita. Nyadi datai sida iya ba rumah Kakap dia, sida endang baka selama meh basa sida ngangau ke orang nanya ke penyadi rumah. Nyadi orang lalu ngelalu ke iya orang ke ba rumah Kakap madah ke rumah nyadi meh tau ti ke. Nyadi maya seduai ke datai nuduk kediri dia, dia meh tuai rumah Kakap nanya ke pejalai sida tiga nya. Nyau munyi ke salah tanya tunggal ukai ga reti kita enda tau enda tau datai enda tau nemuai. Tang ka enda nanya angka bisi pejalai ke diguna kita ke enda tau enda diperumban. Nya kebuah tu nyau munyi ke berumban nanya ke pejalai kita unggal. Pia deh ko tuai rumah kakap nanya tuai rumah jugam enggau nembiak iya kedua iko tadi. Eeh unggal. Bisi metu pejalai deh. Tang ukai utai ke diperumban ke. Pia deh ko tuai rumah jugam. Nyadi kami sebuat tu ka ngerunding kita ba rumah tu ukai semina kita ditu aja enti kita setuju nyadi ka berandau enggau tuai rumah bayu. Pia deh ko. Tuai rumah Jugam tadi. Nai nama utai ka dirunding deh unggal. Nama nya bisi ka begiga ka bejalai ke. Pia deh ko. Tuai rumah Kakap nya tadi nyaut tuai rumah Jugam. Haa nya meh bisi meh utai tu. Nyadi kami tu baru udah nguji kediri suba unggal. Nyadi maya nya kami tu enda ngemai kita. Angka utai nya ke mujur nguji ka ngalahka menua Iban iya ke enda entu jauh ari kitai tu. Enti kitai udah ngalih ngagai menua sida yakin nyadi keterubah rumah ke dipansa betemu uhh nya ka ka uji kami suba enda entu panjai rumah nadai entu pendiau. Tang meh enda mujur kami maya nya. Nesal aku enda madahka kita nyadi nyu deka ketawa ke orang lebih agi munsuh nya empu bendar sida nya ketawa pelaba aku meda kami tu tang ngerari kediri. Ari nya aku tu berasai enda puas ati mayuh ga bala kami tinggal laban sida iya. Nyadi diatu kira ka nebus pemalu nya ka ngemai kita ditu. Ngambi ke sida nemu kitai tu ukai orang tak selalu rari. Pia deko tuai rumah jugam jako enggau tuai rumah kakang. Au pia manah meh pejalai nya deh. Dan ti orang ke ngemai baka nya unggal. Nyadi kami tu bisi mudah ka nguji-nguji baum ke utai baka nya ngelama tu. Tang meh nya eh. Bala nembiak empai bisi mutus ati ukai semua ga ka. Nyadi enti meda udah begempung begulai enggau kita dia da pelaba ka aku enda patut ga sida enggai nya ke peransang nya ngambi kerita kitai tu tampak agi. Tang enti kitai enda ngering diri baka nya enda begiga ke utai baka nya amat munyi ku dek silap-silap orang ngiga kitai. Iya deh ko tuai rumah kakap manah aum nya. Nyadi enti baka nya aku ngangau ke bala nembiak tu dulu laban udah kami berunding maya nya sida tu bisi madah ke empu bedau entu ka angka nya nangi meh laban ke empai chukup tubuh empai chukup mayuh. Pia deh ko tuai rumah kakap. Dia meh tuai rumah kakap lalu ngangau ke bala nembiak iya madah utai ke debai bala tuai rumah jugam tadi. Nyadi kenu ku cherita anem biak tuai rumah kakap nya ka magang. Sida iya nanya, nanya ke bala ba tuai rumah kakap iya ke dikelala sida iya. Nadai orang nya pia deka tuai rumah nya. Kami tu udah alah laban orang maya nya udah rari. Nyadi bala ke disebut kita nya mayuh udah tinggal din udah mati. Nya kebuah tu ngemai kita ka balas gin. Pia deh ko. Tuai rumah jugam nya nyaut bala saut tanya bala nembiak ke ba rumah kakap. Nyadi bala nembiak ke ba tuai rumah kakap nya kenu ke cherita ninga saut tuai rumah jugam nya baka nya. Nyau bisi ka tenul tenul meh nyaut ka tadi. Tang kati ku enggau udah telabuh nyaut ka. Nyadi enti kitai tu udah setuju anang kitai tu aja pia deka tuai rumah jugam laban aku meda. Chukup ga tubuh kitai tu. Kitai nangi ke munsuh laban ke udah diregau kami dulu suba nyau udah baum, nyau udah besedia, nyau udah begulai bala mayuh. Nyadi kitai tu mesti ka baum ngemai orang tuai rumah bayu. Enti sida nya setuju enggau kitai, kitai lalu ngalahka rumah nya ila. Tang enti sida nya enda setuju kitai ngaga kayau anak. Amat meh kitai bebalas ke utai ke udah nyadi ba kami. Pia deka tu rumah jugam. Oh manah runding nya. Betul nya utai ke patut antai baka nya. Ka meh kami tu enggau. Pia deka bala nembiak nadai kami tu kayang deh. Anti tebaik tak ngalah ke rumah kitai tu aja angka ka lelembau. Laban nadai entu orang ke nyengala kitai tu. Ke ketemu agi bala deh nya aja beragai ngelimei nya aja. Pia deh ko sida iya amat. Beragai enggau limei nya ukai tak semina tuai rumah jugam aja arap ke. Orang tuai rumah kakap, orang tuai rumah bayu nemu nemu rita dua iko beragai enggau limei nya. Laban maya sida ke ngaga kayau anak kenu ku cherita selalu bulih dua iko nya beragai enggau limei. Enda bulih pun orang bukai bulih. Biar pala orang indu bai bulih meh dua iko nya. Enda nemu enda ngemai enti sida ngaga kayau anak. Bisi sida ti udah ngaga kayau anak. Nya kebuah tuai rumah jugam tu ka amat ngachau-ngachau orang. Bisi orang deka andal tang maya sida ke besatup enggau bala sida banda suba lapa deh. Enda rari sida. Nyadi kenu ke cherita sida lalu ngagai tuai rumah limei eh tuai rumah bayu. Datai ba rumah bayu dia meh sida lalu berandau madah utai nya baka ke dipadah ngagai Tu rumah kakap tadi nyadi sida eka. Meda sida eka, sida lalu nimpuh. Nimpuh hari. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya udah hari ke ditimpuh sida iya endang besedia nama utai ke dikena, utai ke patut dibai endang udah disediaka magang-magang. Nyadi datai ba timpuh sida ke nurun endang baka orang bukai ke nurun ngayau ngelama tu. Sida sama nurun begulai mayuh bala nembiak iya ke udah tau enggau ngayau ke ba rumah bayu nya enggau. Nyadi pia mega laban nyu teperansang sida ke rumah kakap. Bala ke udah tau magang neh ke baru berangkat bujang gatal enda ati enggau magang-magang laban orang ke ba rumah bayu nya nyu mayuh enggau deh. Nyadi pia mega orang ke ba rumah jugam nya ke engka ke agi bisi iya ke enda lari suba enggau magang. Nyadi orang ke nembiak laban sida ngira bala menyadi. Bala apai sida iya mayuh mati laban orang ke munsuh lebuh maya sida ngayau dulu suba. Nyau teperansang ka bebalas ke nya. Laban meda bala mayuh ga orang ke ari rumah kakap enggau rumah bayu enggau nyau teperansang sida iya nyau ka enggau magang-magang. Kenu ku cherita. Nyadi mayuh agi bala ke nembiak ari orang ke tuai sida tu. Orang ke berangkat bujang deh laban nyau teperansang ka enggau magang-magang. Nyadi. Sida iya lalu nurun. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya enda berasai nyu ngalih ngagai menua kitai Iban. Nyadi tuai rumah Jugam lalu madah ke sida iya tu meh jalai kami ke ngagai rumah ke dalah kami dulu ke ditu. Pia deh ko. Tuai rumah Jugam bejaku enggau sida iya. Nyadi sida tu nyau semak amat. Sida iya lalu ngaga langkau pemansuh ba endur ke patut ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita sida tu empai ngabas rumah kin laban sida tuai rumah Jugam tu udah nemu dini endur rumah iya ke dalah sida suba. Pia deh ko nya. Enda sida nemu sida tuai rumah rumah sirai tu suba udah pindah deh. Kumbai agi dia ari nya sida ngaga langkau pemansuh ngapa dia. Nya nama deh ari malam sida iya lalu ngabas pengerapit rumah nya kin. Nyadi rumah ke dabas sida iya tak kusung nadai orang. Ukai enda rumah sirai ke baru tembu suba deh ditinggalka nya. Nya. Nya ke dabas sida iya meda nadai orang. Nya sida nemu neh. Lapa deh. Enda takut sida iya. Takut sida kitai suba nesal amat lari suba. Enda deh rumah enda duan dek lari ke sida iya. Iya deh ko tuai rumah Jugam tu meh rumah sida suba. Ditu endur iya. Pia deh ko. Iya ke dalah kami suba. Tu nyu nadai agi. Tu rumah tu nyu bisi tunggul aja ke diau ditu. Pia deh ko sida nya. Nyadi meda baka nya sida nikal baru ngagai bala ke nganti tadi. Nyadi datai sida din, sida iya madah, Nyu nadai agi munsuh. Lapa sida iya deh. Sepi sida iya. Udah ke kayau kitai suba. Taja pen bala kitai mayuh tinggal maya nya. Sida iya pen takut. Nadai sida banga berani. Rumah deh tinggal ke. Ti sida berani enda ninggal ke rumah. Pia deh ko tuai rumah Jugam. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Tuai rumah Jugam laban ke agi ka ngiga sida nya enda puas ati. Nyadi tuai rumah Jugam lalu ngemai sida ari siti majak bejalai ngiga dini endo rumah munsuh nya baru. Tentu sida enda bangat jauh pia deh ko. Nyadi sida bebebai ngiga nya kin. Nyadi amat hari siti kenu ku cherita laban rumah kena temu sida iya ngiga dini enu rumah munsuh nya. Rumah munsuh sida iya rumah kitai Iban tadi. Nyadi maya nya bejalai meh sida iya ngiga tang hari ke nyau umbas iya empai ga temu jauh diri ga sida sirai tu pindah suba. Nyadi leka kitai. Bala sida tuai rumah Jugam, tuai rumah Kakap enggau tuai rumah Bayu mansang ngiga rumah kitai Iban iya ke dalah sida suba nyau udah pindah. Diatu kitai nyau ngenang bala sida banda ke serumah nya. Kenu ko cherita nyadi laban sida tu ke enggai suba debai banda. Ngayau deh. Nguji ka nguji ngi. Ngalahka rumah rumah munsuh enggai sida suba enda setuju. Nyadi nadai ngereja utai baka nya agi tang ngereja utai ke kena ngidupka diri tiap hari bekebun betanam ke empasa macham enda kelimpah ari nya bumai begiga ke lauk. Aaa nya meh pengawa sida iya nyau pengawa ke manah meh kereja. Amat ngelama tu nadai kala dikachau munsuh meh sida iya. Sekumang ke udah pindah ke iya jauh dendua nya. Tang malam nya kenu ku cherita maya banda ke tinduk banda lalu mimpi betemu enggau orang ke endang sigi nulung iya kitai nemu banda tu suba tulung Bunga Nuing. Nyadi Bunga Nuing bejaku enggau iya dalam mimpi. Banda nyadi bala dek balat enda. Udah ga meda pengering penegar dek bisi dibantai ngagai sida iya mimit-mimit. Aku sigi empai ngasuh dek mantai ke penegar dek nya ambih ngagai sida iya banda. Tang sida iya lalu enda arap ke dek. Nyadi sekali tu banda enda ibuh madah sida iya pegila tumu pagi dek banda. Tak bejalai ngagai sungai ari ulu rumah kita nya. Datai dek ba bila dua banda dek ngetu dia. Nyadi munsuh maya nya kira tengah hari enti dek dia bisi iya datai ngagai ka ngalahka rumah ngiga rumah kita kitu. Nyadi deh pelaba ke tengah hari datai ba bila dua dia deh anang surut banda. Mayuh diri munsuh nya. Tang taja mayuh anang irau deh aku enggau deh banda. Ngambi ke bala deh ila nemu penegar enggau pengering pemerani deh nyadi enda patut sida iya enggai debai deh udah tu. Enti sida meda utai ulih deh ila. Pia deh ko. Bungai Nuyang nya bejako enggau banda dalam mimpi enda ibuh ngemai orang ne kediri aja. Iya deh ko Bungai Nuyang. Nyadi udah Bungai Nuyang nya bejako enggau banda munyi nya, banda lalu dani nemu nya mimpi iya. Nemu banda tu udah nya diri empu ke tulung Bungai Nuyang laban kadang-kadang orang nya ke datai nulung iya. Enda nyengenda pansut baka gamal Bunga Nuing baka orang ke kering sigat deh. Enda madah kediri. Nyadi sekali tu, orang nya bejaku baka ke madah kediri meh ngagai iya. Nyadi dani pagi banda kenu ko cherita amat dansah iya meduko iya. Tang nya ukai duko pengayau ke dibai banda nya. Iya nadai pengirau deh. Iya enda ngemai duko pengayau enggai ke temu sida serumah iya nya nurun ngayau ka nama banda tu pia deh laban iya anang sigi ka belalai. Nyadi duko penebas tansah tajam-tajam kenu ku cherita nya ngan banda tu. Sah tajam-tajam duko. Nyadi banda nya pansut iya anang sigi enda madah ke orang nya bisi munsuh ka datai ngagai rumah sida kia. Laban ingatka ajal Bungai Nuya nya ngagai iya. Nyadi iya meda orang udah ke ngansah duko nya udah ngintu diri semua banda lalu pansut ke ruai nangkin duko enta ngema uyut. Aaa nya rengka banda. Orang perlu nanya apoh kini deh banda. Iya deh ko orang nanya sida serumah dia. Kitai ke nemu sida tu nyudah bechampur dek rumah. Nyu meda magang orang da udah dani magang orang maya nya laban kira tengah hari munsuh nya datai ba bila dua nya. Nyadi banda nyaut eih ka ngabas tubo ke ba nanga bila dua nya. Iya diatu musim tubo pama manti bisi ngambi ke bisi dekasam. Pia deh ko banda, bini aku keran ka ngasuh ngambi tubo ka enda makai kasam tubo lanut nya. Pia deh ko banda madah ngagai sida dia. Banda enda madah ngagai bini iya mimpi iya bekenya meh. Nadai banda. Iya ke ditulung bengan nuing pen iya enda madah ke bini iya. Nadai enda nemu orang tak meda iya tak kering bekenya lusung deh kering. Enda murah nemu iya ke tu bisi tulung bengan nuing. Nyadi kenu ku cherita maya nya bana nurun nyangkung bana enti deh ngemai tubo. Kami tu ka meh makai kasam tubo pia deh ku sida. Eii lapa deh nadai nya salah pia deh ku bana. Tak pemenuh uyut tu meh isi aku. Pia deh ku bana nyaut sida iya. Nyadi kenu ku cherita bana nyaut sida munyi nya. Ati bana din udah begeremai nya. Nyadi bana sigi enda madah sida nama, nadai ga sida nyebut ka enggau. Enti sida bisi nyebut ka enggau enggai bana ngemai laban utai nya udah temu iya ukai ngiga tubo endang sigi ke besatup bebunuh enggau orang. Nyadi bana mupuk bejalai kenu ku cherita. Nyadi bana nya ke nurun ari rumah tadi ati bana nya udah enda nemu ku. Nganti diri ke datai ba bila dua. Nyo nama deh pejalai bana tu tak lain deh peda sida iya. Tak baka ke regas agi ari ngelama tu. Maya ke nurun ari tangga nya. Nyu baka ke ngering diri uhh pendiau iya. Nyadi sida iya nadai ga ngira utai ke nama-nama nurun bana tadi. Datai ba bila dua ba pun tubo dia. Amat ga tubo ke dia. Nyampau diri tubo dia ke bisi nyumbuk kenu ko. Tang bana laban ke sigi ukai ke ngiga tubo. Iya nganti duduk dia aja. Nganti bala munsuh ke datai munyi ko dedinga utai ke deba mimpi bana nya. Nyadi kenu ko cherita. Empai empai datai sebatang insap. Bana ke duduk nganti dia. Dia embana bisi ninga nyawa orang chapuh. Nyadi kebuah orang nya bisi dingai agi chapuh laban sida nya enda nemu dini endur rumah sida bana nya tadi. Tak ngiga aja. Nyadi sida lalu bejalai majak nya udah temu rumah baru sida iya ka ngetu tauka begaga ke langkau pemansung. Tu empai temu ke rumah tu. Nyadi maya nya, Bana laban ke dulu ninga nyawa sida iya. Bana lalu ngaga diri batuk. Nyarih batuk Bana. Kenu ko. Nadai takut ga Bana tu. Ni kati ka takut. Iya sigi nemu diri udah bisi orang enggau. Kenu ko cherita. Nyo nama deh ninga tak bisi orang batuk. Dia meh ketuai sida iya tadi. Kenu ko cherita. Tuai Rumah Jugam, Tuai Rumah Kakap, Tuai Rumah Bayu. Lalu bejako, Ninga kita, nyawa orang ke batuk tadi nyarih amat. Pia deh ko tuai rumah tadi beragai enggau limai munyi nya. Nyadi bala kita ke nembiak nganti ditu. Anang enggau bejalai kili kia. Nyadi kami ke tuai tu ke udah teleba agi kami sida beragai sida limai nya tuai rumah kita nya. Lak ke kami lima iko ngabas nya nyubok nya orang ke batuk nya berapa iko mayuh ke enda nya. Enti sida nya mayuh nya baru kitai bela ngalah ke nyerang nya kia. Enti iya nadai mayuh kitai. Nganti ditu aja bala kita la kami lima nemu ke nya. Pia deh ko tuai rumah Jugam tadi. Nyadi sida ke bukai lebih agi nembiak ka ngetu ninga ka ajar orang tuai. Sida ke enda kala ngereja utai nya neg nembiak nya dini deh nitih ke orang tuai aja. Dia meh tuai rumah Jugam, Kakap, Bayu, Beragai enggau Limei. Sida lima nyubok orang ke batuk nya. Nyadi kenu ko cherita. Maya sida ke datai ba endur orang ke batuk tadi dia sida lalu nyeling beratika ni orang bagi orang ke batuk. Dia sida iya meda siku orang nya tadi tak baka ke melakang ke sida siku aja. Nyadi orang nya tadi ke tungging-tungging melakang ke sida baka ke mantap ikan bisi ba sungai nya. Ngena duko. Nyadi maya nya sida iya laban ke meda nya siko aja. Tak enda jugau sida. Tang kechit sida lima iko nya tadi. Kenu ko cherita lalu ngeliling tudah banda ke tungging-tungging ba sungai nya. Nyadi banda tu tadi sigi udah nemu. Kechet sida iya kiya banda palung kechet ke ngelambung sida iya tegal banda tu deh. Nyadi nyu pepelik mata sida iya orang nya ke tungging-tungging ba sungai tadi ku jaku kang kechet ka dikeliling sida iya tang orang nya nyu kechet ngelambung sida nyu ari belakang sida iya. Kenu ko cherita maya nya tuai rumah Jugam lalu dilempan banda ari belakang. Udah nya. Sida empat iko nya tadi bala tuai rumah nya tadi lalu nguji ngerapat ngagai banda kia. Tak nadai beleman banda ngelaban tuai rumah kakap, tuai rumah bayu rebah udah. Tiga tuai rumah bala tuai rumah magang ke rebah nya tadi. Nyadi beragai enggau limei kenu ko cherita ensepi nya enda alah nyu tiga bala iya. Udah rebah laban munsuh siko aja. Angka silap dia mia lalu manjung ngangau ke bala iya iya ke asuh nganti din tadi. Munsuh tu enda entu alah mayuh bala tiga bala kitai udah rebah. Pia deh ko datai kitu kitai nulung. Nyamai ke tu udah dikelebus pia deh ko beragai enggau limei te. Nyo nama deh bala sida ke nembiak agi tadi. Laban ninga orang ngangau, regas meh sida datai kia. Peda ka tinggal limei enggau beragai aja agi sipa-sipa nyu kayang-kayang ka mantap tudah banda dia. Nyadi ba bala iya ke dikangau ke beragai enggau limei tadi datai kia magang. Kenu ko cherita, empai entu datai ba banda peda udah rebah. Nyo. Bapa iko sida rebah empai datai ba banda dia. Nyo nama deh beragai enggau limei nyu alit enda ati. Meda. Orang te empai datai rebah, empai datai rebah. Sapa meni mu bagi orang ke mantap, orang ke munuh ngelaban sida tu. Pia deh ko. Enda deh peda deh orang ke ngelaban sida nyu mayuh udah rebah dia. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida iya enda meda orang ke ngelaban tak semina banda nya aja. Ni ke mati laban banda, mati laban. Orang kena da peda nya. Nyadi meda utai ke baka nya nyelai amat tu. Bisi enda utai ngachau pia deh ko. Antu ke laban kitai tu. Enti ukai antu enda patut enda da peda. Peda nyu telengkai aja sebelah tisi nya. Iya ke dipeda kitai ka siko tu aja pia deh ko. Nyadi sida ke bukai lalu baum bela ngerari kediri. Nyadi beragai enggau limei tu tadi pan lalu ngerari kediri. Enda leh mung utai tu pia deh ko iya. Enti mensia baka kitai tu enda patut baka tu. Tu dini nyalah laban deh. Bisi antu enggau iya tu. Pia deh ko. Nyo nama deh sida iya lalu rari. Kengka ke agi idup lari magang nyadi tuai rumah tiga iko mayuh udah mati beragai enggau limai agi idup nya pelari. Nyadi Banda kenu ku cherita meda orang nya lari, banda anak ngagai laban pala nya dia udah mayuh amat. Kenu ku cherita. Nyadi banda tu tadi alu mumpung pala ke engka ke ulih bai iya simpan dalam uyut nyadi pumpung iya pia mega kedua nya tadi alu degaga ke tangkun enggau kayu iya lalu pulai naban kepala tadi mayuh nya. Kitai ke meda penegal banda nyu pama diri banda nya ngesan nya. Nyadi kedu ku cherita pulai banda nya tadi datai da rumah empai lemai hari endur banda nya datai da rumah agi agi tawas amat hari. Banda niki tadi lalu mayung apoh iga ga banda ngemai tubo tau mayung neh nama nya mayuh tubo bai nya. Pia deh ku orang derumah ke ninga tadi. Nyadi ninga banda nya tak mayung sida lalu pansut. Angka tubo nya mayuh enda meh patut ngemai tubo nya mayung. Pia deh ko. Nyadi pansut sida nya tadi. Nyu tekenyit sida iya meda utai ke dibai banda nya ukai tubo nyu penuh tangkun mua ke penuh ke belakang penuh uyut penuh. Peda sida nya. Nyu pala magang-magang ke debai banda. Apu! Pia deh ko. Amat pama laban banda tu dini banda tu tengayau tadi deh. Tak nadai padah kediri aja peda utai ke ulih iya nya. Pia deh ko. Sida iya tadi. Nyadi orang lalu ngangau ke bini banda. Kangau sida. Oh Lanut! Peda deh utai ke debai laki deh nya. Sambut nya. Pia deh ko. Nyadi Lanut pansut, sida ngangau. Sekali meh pansut Lanut tadi meda utai ke debai laki nyu pala meh magang-magang nya. Oh kenu ku cherita bini iya tadi nyu enda nemu ku. Nyu beseliman begiga ke utai kena nyambut nya. Nyabak gaga bini iya laban nadai nyadang laki iya empu ke ulih baka nya. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ku cherita orang da ba rumah nya amat tekenyit meda utai ke ulih banda. Nyadi banda tu tadi lalu becherita ngagai sida iya agi mayuh iya ke empai dipumpung iya din. Utai ke laban iya ba bila dua. Pia deka banda. Apu banda nama nya munsuh ka datai kitu pia. Pia meh nya. Enti iya aku ngayau deh ukai nya bisi rumah munsuh ba bila dua dia. So sida ka ngiga kitai nya enda amat jaku ku aku suba. Kitai enda ngiga sida iya belalai bekeni kitai sida sigi ngiga kitai. Nyadi tu kitai meda ke pengamat jaku aku nya. Uji enti aku enda nurun ngiga tubo kiya maya nya enda udah rumah kitai tunu orang baru nyu berumah baru kitai. Sema kitai enda mati enda alah nyu berumah kitai nadai rumah enti tunu orang ti enda madah tak nunu dulu. Pia deka banda. Nyadi tu kira benasib. Benasib ke aku ke ngiga tubo kia. Pia deka banda. Nyadi bala kitai ke ka beguna kepala tang ngambi kediri kin mayuh din deh ba bila dua din. Ngai ke nyebut diri la ila ambi aja enti kita ka lemai tu. Lemai tu ga ngambi pia deka banda. Ih enda kami agi lemai tu. Ni nemu munsuh ke agi bisi nganti dia kini. Ngipa kitai ke siku dua kia. Pia deh ko sida iya. Ndai kemaya kita ka ni ko kita. Pia deh ko banda. Pegila banda. Tang taja pe pegila enggai meh kami kediri. Dik meh debai kami kin. Pia deh ko sida nya tadi. Nganti ngemai aku. Nganti aku udah tembu ngadu ke engku tu meh. Pia deh ko banda. Nyadi diatu empai bisi Ari aku tu, dek meda utai ke ulih aku tu. Nyu ukai tubo. Ko jaku ka ngiga tubo, sayau amat meh aku meda sumba tubo ngemayuh nya din. Tang tubo ke ulih aku nyu lain. Nyadi kati ku enggau, enti kita bisi ari, maya ke ngambi nya ila aku nyubak tubo ga. Kita ngambi pala ga ila, pia dek ko banda. Nyadi ari siti sida iya amat ngemai banda kin. Ngambi pala ke agi bisi munyi ke tusi banda nya. Nyadi sida iya mansang kin ka ngambi pala nya ka meda amat ke enda utai ke tusi banda laban pemayuh ke dibai banda udah chukup mayuh agi bisi ke enda nya ka temu sida iya. Enti nya amat bisi amat pama banda tu kediri aja ngelaban utai mayuh nya. Tang enti utai nya nadai kira baka ke. Ragak riang meh pia ko tang nya udah ngai nyadi kumbai ragak riang mayuh utai ulih banda nya. Nyadi sida iya pagi nya amat nurun kin ngemai banda jam kitai pa nyu udah mayuh amat nurun ngagai 38 minit. Peninga cerita banda ba tusun ke 12 leka ku neka tu nyadi tusun ke 13 dinga kitai baru pegila tauka lusa nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share nyadi ngambi kitai mayuh agi bekunsi ke cerita munyi ke kenatai ku ngagai kita ba channel tu sekali tu. Kena ngujung jaku aku, aku ngarap meri selamat gerai selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja peninga terima kasih.